Kucing ini bernama Kala. Sebelumnya dia adalah kucing jalanan yang ditaruh di penampungan hewan. Kemudian dia diadopsi oleh majikan yang sekarang. Kala sebelumnya jarang berinteraksi dengan manusia, bahkan dia jarang sekali meong. Namun setelah diadopsi, si majikan sadar bahwa Kala memiliki kepribadian yang unik. Dia selalu meong di rumahnya dengan suaranya yang lucu. Awalnya si majikan khawatir kucingnya merasa kesepian, namun setelah konsultasi ke dokter, itu adalah hal yang normal. Mungkin si Kala merasa nyaman, namun suatu hari dia sakit parah. Dokter berkata bahwa ternyata umur Kala sudah terlalu tua dari perkiraannya. Pada akhirnya dia meninggal di bulan Mei 2024 lalu. Meski begitu, setidaknya Kala pernah merasakan kehangatan dari majikannya.